lamsogo haino hai teisa tini ani kwtal vlog o. Tini hinkhe phungni simi ang vlog chengkha, a bagwi jotono no phung kaham. Khe tabuk wngkha hwnkhe ang mamui songnani gandi o mwkhang rok sui pai baiwi. Hinkhe tini hinkhe ang khe datino satung kokha, hinkhe mwkhang suto tini ribo suwi ri rwkha washing machine o. Hinkhe abo sujak paikha hinkhe phwranwi rinai ta tini datino satung tungkha. Khe tabuk wngkha hwnkhe ang mamui song paigwna, tini hinkhe tam mui songnai hinkha hwnkhe phunukha ano norokno tam tam mui songnai tini ang. Hinkha hwnkhe bata kopi tei bin kosoi hinkhe desi alu rwui thok bai khlai songnai ta. Hinkhe oro hinkha hwnkhe to risum rok tei piyaj, tejpata, paspuran baja khlai tong ta. Chwraino phunuk sidi, chwraini mwkhang phunuk sidi, chwrai chwla da bwrwi da hinwi norok se swngmani hinkhe chwrai bwsano do phatsa chwng aswk dati social media o tubuna muchung ya kho ta, a bagwi chwng norokno phunuk ya kho. Hai phano bini gender to chwng reveal khai rwnai, chwla da bwrwi da wng to dati no chwng reveal khainai, khe mwkhang simi phunuknani kisa ler nai ta. Khe tamni kha hwnkhe chwng bono phatsa aswk dati social media o tubuya hwnwi chwraini bupha bai mane salaijak ta, a bagwi norokno phunuk ya kho. Khe norok saimanano aswk kha kisa kha logwi nasing tongdi ta. Tei mungsa hwnkha hwnkhe phantok bwtwi songnai, omo hai phantok chikon chikon kolok do bwtwi thok sugo, a gwnang khe teibo thogo hwnkhe oro hwnkhe berma moso rwui ready khaikha tei sombai se tei rwjaya kho hwnkhe a tongkha hwnkhe a ri mankha mo hwnkhe ating a saron tin khe phantok berma bwtwi songsinai donya rwui. Ani catfish mui songmani bo mungya kho. Tei kisisa mojiga tha. Kisa bwtwi ri rwkha ta. Omo hwnkha hwnkhe o phangsa hwnkha hwnkhe o phangnwi iyeng tongo phangsa hwnkhe oro phangsa o phangnwi hwnkha hwnkhe bwthai rwkha oro thaitham tongo bwthai mota moti kwbang nai kho. Omorok hwnkhe bulai thainai ba kisa kisa torkha ta hwnkhe oro tongo tin bwthai to char bwthai wngkha aro. Bo tei waisa bubar barukha, puilani bar bai bwthai charwbai, tabuk second time taisa bubar nangkha. Haphano puilani hai bwthai amswk wngya ta, bwkhwrwng kha khe kok kwbangma tongo. Ama lama himtwi bazaro thangwi phaikha, hwnkhe bo a tubui phaikha eko, hwnkhe phantok bwtwi songma jagao masa rwsinai. Tini hwnkhe a sarano bwtwi chasinai tongmani ba a tubukha ba rwsinai ta. Tini bazar hwnkhe eko amswkno mwkhwtwng phulkobi rok tei denta tei toktwi. Ama bazar ni a tubukha hwnkhe ba tei berma bwtwi songma jagao a masa rwkha obo, o Japan ni puthi dangkha manya bo chikon tei masa rwkha. Obono hwnkhe tabuk baja khlaigwna somsotwi soplwi paikha, baja khlaiwi o je bada kobi mui songma jaga phano khisoni rwsinai tongkha ta baja jora masa masa. Tinta baja sermani a tinta mwnwi paigra kha, tai pasta tongkhe baja khlaijaknai. Belai aswk baja kora khaliya ta, kisa haino raksa jora. Mota moti no wngkha, baja hwnkhe to chai mankha, mui o riya phano, haiphano amswk baja kora khaliya ta. Belai baja kora khaikha hwnkhe aro. Oro paper. Number tinta rohorjak. Tamo? Alangka bahai khe nwng abo. Ih, phacha rukhlai bai ba, kwsar sinai bwle tabuk. Ojon khe rukhlai maya de. Agi ta bwla kha. Tongkori, tongkori, magana kwsarnai. Bwsa khana. Saichung thwima tongkha ta nono bamnai kwrwi. Bachamani baluk sukha bo, 7:30 o bachamani. Tak tam tongo. 8:20. Chawi saichungno kok sasukha, hwnkhe yang mobile gan khwnarwi tonto bono ang. Khe bo bachajak twino ang samung bo khai paikha, mamwi rok songwi paikha, tai nok rok pharwi paibaikha. Oko bupha bo nogo kwrwi bwla, hwnkhe bini nana bo lama himna thangjak sok phaiya kungkhe ba. Bono bachamani khorang khna kha, hwnkhe no pura kirima thangkha ang. Mamung songwi tongma adang madang yang khe aphuru da kabwi ma bamsano hwnwi. Atingwi kwlai kabwjaya haino saichungno kok sawi thwngwi tongo. Hwnkhe atingwi ulo khe ang bo mobile gan tamwi rirphaikha da bono, hwnkhe aphuru khe siring siring khwnai tongo bo. Hwnkhe ba tabuk hwnkha khe ang bo mamwi rok songwi paibaikha. Hwnkhe bisna rok kisa jai khai gana, hwnkhe bono to je kapya sa ang tisaya. Hwnkhe bo kap mane bo selejagwi bachana hwnkha hwnkhe chiri kudu, hwnkhe aphuru se bono bamsao. Hwnkhe ba bachakha hwnkhe mwkhang rok bono sui rwsinai ta. Riki si phwrani rigwna. Mani bo tongo, tei ani bo tongo, chwraini bo tongo. Phwrani rirwbaigrana. Miya saring khala sumani obo, hwnkhe randiya ta doi. Taise satung bo kaham khe tongya. Bwla kini saka dori kwlai thangsi bwla khe. Hey, taki kwlai, taki kwlai da hawa. Hawa ki kwlai rwsana. Ha? Kori, kichi gana. Tei kisisa thui tonggai do, ha? Ang ruti chai nagana. Ang ruti chai bohok pungkhai nono dudu charwnai. Ha? Tongdi do, ta kapdi. Kano kapkha hwnkhe le ang ma chaliya. Tei kisisa thui tong do. Ruti chabaikha hwnkhe nono bamsinai ang. Chwrai bwsani yakungni bai yakni moja sui rwgwna. Daily ma su bini yakni moja no change khlai khlai ta, tamni hwnkhe bo to tabuk yak chanani rwngkha, hwnkhe tei mane moja baku bai no chao ta, yakni moja bai no, hwnkhe atingkhe moja rok ma chaya diba. Khe abagwi daily ma su. Change khe khlai ma su ta. Bini detergent se bahai motom, chwrai rokni ri sujaknai detergent. Suwi phwran rwbaikha ayang chwrai bo kabwi tongkha, bini nana bai khlaiwi chuki o rogwi tongmani selejak khna ta. Chwrai bwsani miya parcel sokphaimani, miya ang khulukjaya, tini se khuluknani, miya sanja jora sokphaimani. Khe bisingo tamo tong norokno phunukgani tabuk. Nini manwi no obo sakla, nini manwi no. Nini manwi no obo, nwng rophoro nini manwi no. Tabuk khulogwi nailaigwna na chwng obo. Tamo obo? Nini totra o khajaknai jat, oro totra o khajaknai jat. Totra o haikhe khaui rwjaknai jat. Twma manwi hwnkha hwnkhe iko totra o chwraini totra o khajaknai jat. Mane tamhinai dud chaphuru rogo dud kwsarjago hwnkhe tei korok khlai rwo hwnkhe batingkhe ri rogo nangbaio hwnwi order khlai rwma ta. Hwnkhe tei kaisa khe tongo haikhe bunjaknai jat no hwnkhe ang khe khajaknai jat nakha ta. Oboni price hwnkha hwnkhe 108 taka. Koita piece, koi bwkang ma hwnkhe pas bwkang. 108 taka ta obo. Bisi torya chikon chikon se chwraini ba. Teisa torkha hwnkhe tei kaisa kotor jat na wnai teisa. Nwng bomo khajaknai tabuk sala, pink da khajaknai na blue? Nwng pink da hamjak, blue da hamjak sala? Nahan di ko. Nasigwi nai di rwo. Nwng bobo hamjaknai da sala? Da rom la oro, rom di, rom di, rom di. Da rom di, baba, baba. Oh, blue nanai blue. Nwng blue da rom. Oho. Nwng blue da rom. Ke blue khasinai nono da. Nwng blue se hamjago. Da blue khasinai da. Blue. Haikhe totra o khawi rwsinai. Blue no khaui rwkha. Bono pink bai blue yapharmani, hinkhe bo blue se romwngkha, hinkhe ba atingkhe bo blue hamjakna ta, hinkhe ba blue khaui rwkha ta bono. Nwng blue se hamjago, pink hamjakya. Oh. Oh. Nwng blue hamjago. Blue hamjak phungbo, blue, blue, blue. Oh, tam saka, tam saka, ang bujiliya nini kok. Ang nini kok bujiliya. Ang nini kok se bujiya lasa. Ang blue hamjago hinda sana. Oh, wngkha. Wngkha sagla, nwng blue hamjago. Ke blue khaui rwkha ta. Tabuk khe tei oro dudu nangliya. Koromani tei nangliya. Kamchwlwi chichi wngliya na. Oh, wngkha. Wngkha, wngkha. Wngkha, wngkha. Wngkha pink bai blue simi sing na, malai o green color kaisa tongo. Bono tinta yapharjakliya, bomo hamjak. Bono duita bai blue simi se, mane pink bai blue simi se yapharjak, hwnkhe bo atingkhe blue romkha ta, omo khe no nukya ang khel kwrwi, orono blue hinwi tongo.